Na yacaqu o William, au tiko i Caubati, tauni o Nasinu, dau talitaka na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Vereti, au tiko na tauni Nasinu, dau talitaka na varogo na Bula FM. Bula re, vei au mai ko Bula, au dau varogo ga na Bula FM, naba tu ga ena sere. Bula, na yacaqu o Polesi Benivalu, au tiko na Nasinu Town Council. Dau talitaka vakalevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au dau talitaka tu ga na Bula FM, naba dua ena sere. E Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa vakaraitaka kina na valenivolavola ni matanitu ena Vualiku me na vakavukutaki na vakayagataki ni wai, me vaka ni sa levu na ilavo e vakayagataka tiko na matanitu ena kena vakau na wai ena veivanua oqo. Sotavi tiko ena gauna oqo na vula i mamaca ka kau tiko na wai ena veivanua eso mai na Vualiku, ka levu duadua na wai e kau tiko ena yasana o Macuata. Sotavi na leqa ni wai kei na kena sa maca mai na tobu ni vakaso ni wai mai kea. Vakaraitaka na vunivola tudei ni veivakatorocaketaki ena taudaku ni veikoro lelevu, Meleti Bainimarama, ni udolu vakaudolu na ilavo e vakayagataka na matanitu ena veiyabaki ena vuku ni tikina oqo. Tomani tiko ga ena gauna oqo na nodra dau vakasaurarataki na marama kei na gone ena veitikotiko, na veigaunisala kei na mona livaliva. Vakaraitaka na itukutuku oqo na mata mai na European Union ena Pasifika, Andrew Jacobs. Vakaraitaka o Jacobs ni kauwai sara tiko vakalevu ena levu ni pasede ni marama ka ra vakasaurarataki mai vei ira na dui watidra. Vosa tiko o Jacobs ena kena marautaki na soqo ni kena sagai me vakalailaitaki na veivakasaurarataki vei ira na marama kei na gone. Vakaraitaka na vunivola tudei ni suka, Yogesh Karan, ni na tomani tiko ga na matabose ni suka me na rawa ka vakalevu ena yabaki mai oqo. Kuria o Karan ni saga tiko na tabana oqo me na tuvakataki vakavinaka na veika kece me baleta na tabana oqo ena kena vakarautaki na gauna ni qaqi suka ka tarava. Sega ni rawata na nona sasaga na tabana oqo ena yabaki oqo ena vuku ni kena vakacacani vakalevu na dovu. Ki na qito, vakayacora e va na veisau na daunivakavulici ni Vodafone Flying Fijians, John McKee, ena kena sotavi o Japani ena iotioti ni qito ena Siga Tabu oqo. O Peni Ravai ena toka ena iyatu e liu, sosomitaki Campese Ma'afu ka mavoa na ligana ena kena sotavi o Igiladi ena macawa sa oti. O Nemia Soqeta na lock e sosomitaki Api Ratuniyarawa ka sa na dabe ena idabedabe ni veisosomitaki. O Nikola sa na toka ena itutu ni halfback ka na qita tale tiko ga o Ben Volavola. O Levani Botia duadua na cauravou e veisosomitaki ni oti na kena sotavi o Uruguay ena World Cup ni yabaki sa oti. Tukuna o McKee ni a mavoa tu o Botia, ia sa tu vakarau me sotavi Japani. Na noda matatimi ni Vodafone Flying Fijians ena sota kei na timi ni Japani ni sivi na 3 ena 10 na miniti ena mataka caca ni Siga Tabu. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Me noda vata na kalougata ena mua ni macawa. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na domo i yanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga i Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.